Otava serie, Veronica Zecchinato ala 1, Giulia Trentino ala 2, Alice Zambon ala 3, Giuliana Pesce ala 4, Gioia Mainardi ala 5, Denise Liessi ala 6, Martina De Faveri ala 7.